Okej. Kaś jest? A, tam. Bieram plastiksy. Ale piękna pogoda. Ciekawe, kaj my są w ogóle. Aha, na E8. To my są tak pod tą górą jakby. Na północny zachód. Czekaj, słońce jest tam. Ja mam kompas, Aha, dobra. czyli Lead the way. NW... N... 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 NNWP. NNWP, NNWP. Wiem, że nie wlyzę. Ciop. Ciop. Jaki on gest wykonuje głupi taki. O, ścieżka zdrowia. Nic. Nic. Nic w ogóle tu nie ma, tam by był pistolet pewnie. Dew Collector, dobra, idziemy, akaj. O panie. Tam jest jakieś, coś tam jest, tak na A tej... tam nic nie ma po prawej. Gdzie ty jesteś? Ja się Trzymam boję... się z góry. Kurwa! Zabiję się. Ej, zajebiście było. Nie zabiłem się. Ej, w ogóle on ten nóż trzyma w najgłupszy możliwy sposób, tak jakby on nim chciał rzucić. Ej, fliger, pa. Gdzie? Wzdłuż drogi. Widziałeś? Widzę. A tu? Panie pilocie! Mocie dziura w ciuliku. Ale lej la. Dili dali dąbacik. Ej, a tu jest dużo skrzynek do rozwalenia. Czemu nie rozwaliłeś? Ej, Miłosz, straciłem cię. To... Miasto. Wow. I widzę na dole jakiegoś latającego chłopka. Czekaj, kuknę bez... Ej, ile tam ludzi łazi? Ale ludzi czy Ej, zombie? zombie i jeden chłopek łazi goły bez ubrania. Czekaj, zaraz zaobserwuję sytuację. Stoją auta. Zombie. Jeden chłopek bodaj łaził w garażu podziemnym. Łopanie, a to ino lelonek. Stop right there or we're gonna open fire. Ty kurwa. Czemu ty siadłeś? Nie wiem, mi się postać zablokowała. Dobra, to jest bez broni bodaj on jest. To go zajebemy najwyżej. Hey you! Stop! Stop right there! You fucking... Ła, Miłosz! Wal do niego! Uciekam. Zabił cię? Prawie. Kurwa, z siekierą na mnie jebany leci. Kurwa! Menelu! Z noża! Miłosz, zrób coś! Kurwa! Piece of shit. Zajeb go! Weź go zajeb! No i spoko. Co za psita w bluzie Twitcha!